Ţifrovizaţiya asirindä insannar yok nasıl görsünnär kendi yaşamaklarını elektron tertiplersiz. Onnar vererlär kolaylık informaţiyayı kabletmää, lafetmää hem ii vakıdı geçirmää. Avtonomiyanın yaşayannarı paylaştılar, ne kadar sık kullanêrlar gadjetları hem bilerlär mi, ne soy zarar onnar vererlär adamın saalıına. Telefonu bän kullanêrım er kerä. Bütün gün zvonit ederim, lafederim, noutbuk ta kullanêrım, açan üürenerim, noutbuk işleerim, noutbuklan genä kullanêrım. Gadjetları er gün kullanêrım bän. Только когда с детьми в воскресенье. Açan uşaklarlan lafederim, pazar günü kullanêrım. Ama ölä bendä bütün gün evdä iş var. Diil nicä başkası oturêr onnarda sabaadan avşama kadar. Ой, они целый день, даже правнуки, на этих телефонах. Что сделаешь? Unukalar pak o telefonnarda oturêrlar. Ne yapacan? Şindi ölä evlatlar diil nicä biz. Не то, что мы. Знаю, что очень вредно, но использую часов по 8 минимум, наверное, в день. Только телефон. Есть компьютер ещё. Bileriz, ani kötü bu iş. 8 saat bendä telefon işleer. Var taa kompyuter, 2-3 saat işleer. Bilerim, ani prost, ama ne yapmaa? Orada şindi bütün yaşamak. Что поделать, сейчас там вся жизнь. Kullanêrız, ne yapmaa? Şindi üüsek tehnologiyalar kuvettä, lääzım olêr. Приходится. Yok vakıdımız kullanmaa gadjetları. Üüreneriz, çalışêrız. Da bu üzerä yok vakıt. В наше время очень часто используют все. Bizim vakıtta hepsi kullanêr, bana kalsa. 12-13 saat gündä dä. Bu bütün vakıdı kaplêêr. Düşünerim, ani bu diil bişey fasıl büünkü günü. Zerä informaţiya, üürenmäk hem iş onnar aşırı geçer. Вся информация, учёба, работа, всё проходит через них. Gadjetların sık kullanması getirer zararlara. Halis uşaklar en çok kötülük bu uurda kablederlär, nışannadı doktor Anna Buzacı. Söleyecäm, var pek çok ondan faydasız, onnarsız biz hepsini siz görersiniz, nicä biz iştä dä, şkolalarda da, yaslalarda da, sadiklerdä dä, hepsimizdä o bizim ceplerimizdä. No onnardan var çok fena da. Ну, gider всё равно какое-то облучение от этих гаджетов, телефонов. Bän nicä vraç переживать ederim за будущее поколение. Lääzım dikkat olmaa gadjetları kullanarkana, tutarak lääzımnı profilaktika kurallarını. Neçinki zarar en pek geler adamın gözlerinä, üüreyiş aparatına hem psihika saalıına, urguladı Anna Buzacı. Geler uşak, ani o diil lääzım aalasın, ani onun döner kafası. O prost görer gözlerinnän. O işitmeer, потому что onun kulakları durêr. Annêêrsınız mı? O varınca gitsin yolda, duymasın, geçer maşina, varınca olsun avariya, varınca olsun pek zor işlär, ani sora zor kurtarmaa daje bunnarı. No uşak o annamêêr. Onun için biz, büüklär, lääzım söleyelim. Diil ani biz isteeriz onnardan almaa bunu. Da olsun, no bilsin vakıdı, ne kadar o varınca onunnan dursun. Taa az. Uzmannar nasaat ederlär gadjetları taa az kullanmaa. Önemli uşakları da bu uurda kontrol etmää, savaşmaa onnar saalıklı ömürü götürsünnär. Büüklär dä lääzım olsunnar örnek elektron tertiplerin kullanmasında.